Ya wa sɩ Adamda togsa fo me sã n pa alquran karen-biige, mogd fo zakã pʋgã alquran karen-biig be be. Lislaam zakra wa rɛg woto bala lebg wala yaoogo. Quran ka karemda pʋgẽ, pag pa karemde, bii pa karemde, zaka yaa tã woto lika yẽ pa sgd dĩinã pʋgẽ. Tõnd mengã modg n karem qur'ana sahabsa ned fãa ra rogla meng alquran karengo be. Sã n vẽegr fo me sẽn mi tɩ yaa ka la fo me karemda ba yaa sʋtr sã tã tɩ sʋta naase, fo me rɩkda yẽ maan zikre, zikrun yaumiyun, fo me tar yẽ n karemde y sabab tɩ bãmb sũyã la vɩ wakat fãa, tɩ pagb la b kom sũy vɩ wakat fãa. La tõnd nengẽ portable maana tõnd sogla tã ning na dɩk n karem qur'ana, portable reega tã wã gilli. Pagba la koamba zaka pʋga, portable reega bãmb tã wã gilli. Zaka soab zĩika n tõgda, tɩ pag zĩika n tõgd, tɩ biig zĩika n tõgd, ne baa yẽ pa wʋmda to kibare fa gira poorẽ. Wẽn tõnd na karem qur'ana nina sẽn yika goẽem wã t'a kell n wẽbga portable n zã n pʋʋs naafɩla rakaara yiiba n baas n pak portable n na n kelg dũni kibã n wa misĩr wã fa gira wa kell n pʋʋse ning salma t'a le wẽbga a portable kell n pẽ yaa sẽn dɩk n pẽgd n gigdẽ wa sẽn dɩk n de ligd tɩɩm pa lakde n kell n tõg portable n tʋg n ta 6 heures n kẽed n nangaan zikr bɛ, alquran kareng bɛ, d maan gũusgu. Ned fãa yãk wakat n zaa meng ne portable lɛɛr kãngã mam pa le tõgde. Fo sã n kẽes zakẽ wã yãk lɛɛre, fo sã n yi dũni wã woto n yãk yi dũni wã woto sã n pa lɛɛr kãngã pa na le kẽe. Neb nins sẽn tʋmd ne portable tɩ bãmb meng tʋʋmã yẽgr yaa portable bãmb nengẽ yaa tʋʋgo toore. Ala tõnd nengẽ sõn wɩsg fãa zĩna yaa woto n pa yikdẽ n wĩna yaa woto lɛɛr lɛɛra yi wã pa tʋʋmdɛ yaa d nin yõod la d geta. Ned fãa geta a nini, a nin sẽn nong bũmb ning la a geta la Wẽnnaam maana d gũudum. Yaa zamaana fitna Wẽnd me sẽn zarb ne tõndo tɩ d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna gũud ne a wẽnga, Wẽnna gũud ne a mosiiba relle. B yeelame tɩ sẽn dʋr woto wã yaa neb ninsẽ me sẽn sõng b kõmba zĩnd maan kõmba examen wã nebã naasa bãmb me ka rõmda woto qur'an dãmba yembo yibu tãabo naase yoobe tɩ fo me reela tɩ ges f zak rãmbã n tara pʋg yɛng yɛnga. La Wẽnnaam sõngame tõnd d naasã fãa sẽn tara pʋg yɛng ka be pʋʋr. Wẽnnaam barka fãa yaa yiib yibu ra kõor pa zĩnd d sok ye pʋg yɛng sɩlla mi tɩ yẽ me yaa ra kõor kasemda yẽme bala pagã sã ba yaa sã n baa bʋʋra kõ pa n sõse pa tara sẽn kẽedẽ wã la a na n bõe wã bɛnga la mui-bãooga. Wẽnd maan d gũudum wẽnd paas segl sõng ned reda sẽn kẽ fãa gill kɛpɩ sẽn kẽebe n pa reeg kado wã bãmb sãn sabɩ b ra loe sã wã pʋʋsa b zĩndi n wa reeg b kado rãmb nins b sgd n deega. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.